Shalom bala menyadi, puji Tuhan kitai betemu baru lemai tu dalam kitai mebelajarka jaku Allah Taala ari Bup Kudus. Minggu tu dikumareng Passion Week ataupun minggu maya Jesus nyediaka diri empu sebedau iya diserahka ngagai pemerintah Roma ya untuk diregang ba regang. Nya alai sebedau aku mai kitai jaku enggau jaku Allah Taala lemai tu bala menyadi baka selama mega aku ngasuh bala uchu ku mai siti lagu au kena kitai ngangkatka sembah enggau puji kitai malam tu sebedau kitai ningaka jaku Allah Taala. Nya alai aku nyerah ngagai sida tiga dulu belagu. Dalamnya kasih-Mu Bapa terlebih dari segalanya pengorbanan yang termulia selamatkan ku. Dengan darah yang tercurah Ampuni ku atas dosa Ku bersujud kepadamu Oh Yesusku. Engkau ku sembah, Kau yang terindah, pulihkan ku dengan darah-Mu. Engkau ku sembah, Bapa mulia, seumur hidupku. Ku mau menyembahmu. Seumur hidupku, ku mau menyembahmu. Seumur hidupku, ku mau menyembahmu. Terima kasih ke bala uchu ku ti udah mai lagu tadi. Au nya kena ngangkatka kitai au dalam puji sembah kitai. Nyadi diatu bala menyadi aku mai kitai belajar Ke jaku Allah Taala munyi ku madah tadi aku ka ngajar siti ari pelajaran ke dikumbai orang Passion Week ataupun Minggu Jesus nyediaka diri empu sebedau iya diserah ngagai pemerintah Roma au lalu diregang orang. Nya alai malam tu aku aku deka ngajar ari Matthew 26, 69 ngagai 74 iya nya maya Peter nyangkal Jesus. Tang aku enda macha nya menyadi laban nya panjai, aku minta kita macha dari empu lagi au iya nya Matthew 26 ayat 69 sampai 74. Tang diatu aku ka macha siti ayat pan, pan, pandak ke bekaul enggau tu, iya nya aku deka macha ke kitai ari John 13, 37 ngagai 38. John 13, 37 ngagai 38. Nyadi munyi tu ku bacha dalam ayat 37 John 13. Peter lalu bejaku ngagai iya, Tuhan, nama kebuah aku enda ulih nitihka nuan diatu? Aku sedia deka nyerahka nyawa aku ketegal nuan. Lalu disaut Jesus, Kati nuan amat sedia deka nyerahka nyawa diri ketegal aku? Enggau bendar aku madah ngagai nuan, sebedau manuk engkukuk nuan udah besangkal ke aku tiga kali. Nya bacha kitai menyadi. Nyadi cherita dalam utai ke dibacha kitai dalam Matthew tadi beketu iya. Laban sebedau Jesus diserahka ngagai pemerintah Roma iya nya untuk diregang, Iya makai, kumbai sida iya makai ke penudi enda ataupun dalam bahasa English madah the last supper. Maya last supper nya, Jesus madah ke sida iya, Tu meh penudi iya aku makai enggau kita laban aku enda makai enggau kita agi ke ba perintah serega din. Nya alai aku ka, iya lalu madah sida iya ka diserahka ngagai pemerintah. Tang kita enda ulih enggau aku, ku iya. Au, kita enda ulih enggau aku. Dia kita ninga tadi Peter nyaut dalam John, Nama kebuah aku enda ulih enggau nuan, Tuan? Aku sedia nyerahka nyawa aku. Walaupun aku mati, au nyerahka nyawa aku kena aku ngenanka nuan. Reti nya jaku kitai diatu langkah bangkai aku. Maya orang ka nama nya ka nyati nuan, aku enda ngasuh. Aku tetap nama nya ngenanka nuan. Lalu Peter, Jesus lalu merening ngagai Peter. Peter, ku iya, amai nuan ka nyerahka nyawa nuan, nuan ka nama nya ka jaga aku ataupun nuan ka defend aku, au nuan ka nama nya jaga aku. Sebedau manuk engkukuk, Peter, nuan udah nyangkal ku tiga kali malam tu. Sebedau manuk engkukuk, Peter, nuan deka nyangkal aku tiga kali. Udah sida makai cherita tadi, bacha aku ngasuh kitai macha iya, Matthew 26. Udah sida makai, sida lalu nurun ngagai kebun Getsemani. Dia sida ketuai imam enggau sedadu enggau orang ke nyual Jesus iya nya Judas ngagai iya kia ke nangkap Jesus. Terubah iya Judas empu. Judas tu bala menyadi siku ari anak murid ke chukup dipechaya ke iya. Nama kebuah ke nya? Laban Judas tu migai wang sida iya 12 iku nya. Ingat kitai sida bisi 12 iku anak murid. Iya tukang wang sida iya. Enti kitai tukang wang, reti nya kitai dipechayaka orang. Au baka kitai di gerija ditu. Au tukang wang gerija atau pun kumbai kitai bendahari gerija. Nya orang ke dipechayaka orang megai duit. Baka nya Judas tu tadi. Tang malam nya iya nyual Jesus laban iya kelalu sayau ke wang. Iya kelalu sayau ke Iya nama nya dia dikuasa oleh pirak duit. Iya rela nyual Jesus ngena mata wang, mata pirak. Tang dinga cherita menyadi. Iya datai lalu nyium Jesus. Au awak ke madah ke orang tu meh atai iya nyium Jesus. Iya amai sayau ke Jesus tang iya kelalu Dikuasa oleh wang, iya sedia nyerahka Jesus ngagai Roma, ngagai sida ketuai imam untuk dipenyati. Meda ke nya tadi cherita tadi menyadi udah Judas nyium Jesus sebedau sida sedadu kan nengkap Jesus dia Peter tu tadi iya madah aku deka jaga nuan ku iya. Aku deka jaga nuan ke walaupun orang nama nya perangka bangkai aku. Aku sedia mati. Amai amai. Iya malam nya terubah iya nyintak pidang iya, pedang iya, nyintak pedang iya lalu iya mantap siku sedadu ngena pedang iya lalu kena pending au. Jesus lalu ngenan ke anang nuan ngena pedang laban tu ukai maya kitai beperang au enggau pedang kitai nuan nya simpan pedang nuan. Lalu Jesus ngeraika pending sedadu nya tadi lalu iya lalu nyerahka diri empu ngagai bala sedadu au ti nangkap iya malam nya. Lalu debai orang ngagai rumah Syafas, siku ari ketuai imam. Dia di rumah Syafas, sida ketuai imam nyasat iya. Maya sida ketuai imam nyasat iya dia meh sida iya menyati iya, mediska iya, nampal iya, ngeludah iya, nyipat iya, nendang iya. Malam nya chukup pedis. Tang bala anak murid semua merening ari jauh. Terlebih agi Peter tu tadi. Iya ke iya ke ngumbai diri empu aku akan aku deka mempertahankan nuan Jesus Tuan ku iya. Isa pen nyawa aku. Reti nya tadi nama ku aku tadi isa meh perangkap meh perakap meh tubuh aku. Au enda meh aku ngasuh orang nyati nuan. Tang malam nya iya meda Jesus di palu orang, ditampar orang, disumpah orang, diludah orang, ditendang orang, disipat orang. Iya takut. Iya bedau ka mati malam nya. Iya enggai gaga orang baka orang ngaga Jesus. Nemu takut iya. Tadi iya madah, beri kati pen aku tetap jaga nuan. Au, aku tetap mempertahankan nuan. Isa pen aku nyerah nyawa aku tang malam tu nama menyadi iya. Au, iya mengecut. Iya takut. Lalu maya sida meda. Ari jauh maya Jesus dipenyati ke orang dipedis ke orang, siku ari orang ke dalam nya madah, Oh, ku iya, iya meda Peter, nuan tu tentu kaban iya nyin. Au. Peter lalu nyaut, Eh, dini aku, ukai ku ngelalau orang nya. Ukai, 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 salah nuan. Udah nya enda lama udah nya kedua kali, bisi siku indu dalam kumpulan sida meda Jesus dipenyati. Ooh ingat ku nuan, nuan anak murid Jesus nyin. Lalu nyaut iya, Mapap nuan, aku enda ngelala iya. Iya mih nyuka dini hari. Maya sida betugung ba kumbai kitai pedilang ku kitai Iban kelia ngangat ke tubuh kitai semak api laban malam chelap. Maya sida merening Jesus dipalu, dipenyati, diludah, disipat. Maya sida iya ngelingi api dia, siku orang lalu madah, Nuan tentu anak murid iya. Kami nemu laban nuan bejaku munyi orang Galili. Ketiga kali Peter enggau sumpah. Nadai aku ngelala nya enggau sumpah. Nadai aku ngelala nya. Salah nuan nya aku enda ngelala iya. Udah iya nyebut ketiga kali, Manuk pen engkukuk. Udah manuk engkukuk, Jesus lalu merening ngagai iya. Nganu Jesus? Enda. Jesus merening ngagai iya enggau senyum. Jesus sayau kasih ke iya nemu iya lemi walaupun iya kering dalam fisik iya, kekuatan iya gagah tang dalam rohani iya, iya agi lemi. Jesus merening enggau senyum ngagai iya. Udah nya baru Peter ingat, Tu utai ku Tuan aku tadi. Sebedau manuk engkukuk, aku udah nyakal tiga kali. Lalu Peter enggau sabak iya, nesal. Au. Nya meh cherita kitai malam tu menyadi. Sapa orang ke dipeda kitai dalam cherita tu? Nama poin ke deka pelajar kitai dalam cherita tu? Terubah iya, aku ngingatka kitai Judas tadi. Judas, munyi ku madah, madah dulu tadi agi kita, siku ari orang ke dipechayaka Allah Taala. Eh, pechayaka Allah Taala iya nya Jesus empu. Nya alai iya nyadi tukang wang sida 12 iku. Enti kitai tukang wang wai, kitai dipechayaka orang ah. Au, kitai enda sangsi orang ngasuh kitai nyimpan duit. Baka nya iya tu tadi. Tang malam nya laban ati iya chukup dikuasa ulih wang, ringgit. Au meh nya dikumbai sida iya nama nya aaa wang meh nya duit sida iya au. Iya nya pirak. Laban iya kelalu ka ke wang, iya sedia nyual Jesus ketua iya. Walaupun dengan ciuman sekali, ngena chara ke manah, tang ati iya jai. Ati iya dipenuh oleh kuasa dunya tu lalu. Kuasa wang, kuasa pangkat, kuasa utai ke deka dalam dunya. Kebuah aku nyebut tu menyadi, baka nya meh kitai menyadi orang Kristian. Sekeda ari kitai au bulih jadi. Sekeda ari kitai baka nya meh. Kitai sayau ke Jesus, kitai nemu iya Allah Taala kitai, kitai nyembah iya. Tang laban kuasa dunya ti ke chukup udu narit kitai terlebih agi pangkat, wang utai baka nya. Aku nyebut tu menyadi aku ingat ke laban aku lama udah nyadi Kristian mayuh meh utai da peda aku. Siku pangan aku au iya nyadi aku enggai nyebut dini lah di menua Sabah sebut aja au di menua Sabah. Maya aku travelling kin nyadi iya tu udah dipindah agama iya. Sekali iya mai ku makai. Bunyi ke tu ku tanya iya. Aku nanya orang sapa nuan nuan enta lain ari orang bukai. Nya ku lu nyaut iya, kebuah aku lain ari orang bukai laban aku orang Kristian. Haa aku kan usih cherita ngagai nuan. Sebenar iya ku iya aku orang Kristian. Suba aku chukup mai chukup kering mai aku ba gerija aku. Tang meh nya ku iya laban perintah madah enti kitai orang Kristian kitai enda ulih niki pangkat. Au nya alai iya nyerahka iman iya laban iya ka ke pangkat. Iya. Tang maya berandau enggau aku ke madah. Aku ka pulai baru keni chara ke lalu aku meri iya kaunseling. Menyadi orang ke kuat dalam gerija tai iya nyerahka iman iya laban iya ka ke pangkat. Iya enggai ke enda bulih pangkat au dalam pengawa iya. Nya alai baka Judas tu tadi. Iya sayau ke Jesus tang iya nyerah Jesus, nyual Jesus laban iya kelalu sayau ke perak iya nya wang ringgit ku kitai diatu. Kuasa wang ringgit kelalu chukup udu narit iya. Nya karakter pertama deka padah ku ika kitai. Kedua iya Peter empu. Peter tu orang ke dampih amai enggau Jesus baka enggau Judas mega. Au. Iya meda orang ngaga Jesus meda iya meda Jesus ngaga mukjizat orang buta meda, orang singkung bejalai, Lazarus ke udah parai diangkatka. Nya alai chukup gagit laban ke Peter tu mega siku orang ke chukup garang. Au nya alai malam nya maya kita ninga tadi, maya Jesus madah iya enda ulih nitih, oh ulih. Aku sedia ku iya mempertahanka nuan, isa pen nyawa aku diserah. Iya kelalu sumbung menyadi. Iya kelalu temegah. Iya ngumbai ari pengering iya, ari penemu iya, au iya ulih jaga Jesus, ulih mempertahankan Jesus. Nama penyadi iya? Malam nya sebedau manuk engkukuk, iya nyangkal Jesus munyi ku ti cherita ku tusui ngagai kita tadi. Nyadi, kitai bekenyap nyadi. Kadang-kadang kitai ngumbai diri empu pandai. Kitai ngumbai diri empu pintar. Kitai ngumbai diri empu kering, kuat. Au nya alai kitai chara kitai mela Jesus nitihka kitai empu, pengerajin kitai ka bejalai, penguat kitai, penemu kitai. Tang menyadi kitai enda ulih mela Jesus menyadi enti kitai bepanggai ba pengering kitai, bepanggai ba penemu kitai. Au. Kitai mesti enggau ati ti baruh. Anak baka Peter tu tadi. Aku sedia mempertahankan nuan walaupun nyawa aku diserah. Munyi ku jaku dia Datuk sebut ku tadi. Biarlah langkah mayatku. Tang malam nya nama penyadi menyadi. Nyangkal Jesus tiga kali sebedau manuk engkukuk. Nya patut dikingat kita menyadi. Anang kita temegah. Kita orang Kristian patut selalu ngemaruhka ati. Nyerah kitai empu ngagai Jesus, awak kia ngiring kitai. Au. Laban enti Jesus ngiring kitai, iya diau dalam kitai menyadi, kitai ulih mela iya nitihka peneka iya enggau kuasa iya, enggau penemu iya, ukai penemu kitai empu. Poin ketiga ke chukup penting bagi aku ngasuh kitai meda, ngingatka menyadi bacha kitai tadi iya nya, maya Peter udah nyangkal tiga kali, udah manung kukuk, Jesus Jesus lalu merening ngagai Jesus. Eh, Jesus lalu merening ngagai Peter. Enggau senyum. Ukai enggau ringat. Iya enggau senyum. Nama ke bah senyum munyi ku madah tadi laban iya kasih ke Peter. Nya mai ku iya nganu Peter ku madah ke nuan laban nuan bedau kering bedau kuat dalam rohani nuan. Nuan mina ka melaku nitih ke pengering nuan. Iya sinu ke Jesus. Enti kitai macha baru dalam John 20 penudi iya, Jesus nanya iya, Amai nuan sayau ke aku, Peter? Tiga kali. Baka iya ke nyakal Jesus tiga kali malam ke Jesus diserah diserah ngagai nama ngagai pemesai Roma di di diregang. Iya tiga kali nyakal Jesus. Nya alai menyadi kingat ke utai pelajar kitai. Satu iya, anang kitai laban kuasa kelalu rindu ke reta, rindu ke pangkat, au rindu ke wang ti disimpan kitai ti ka digagiga kitai sampai kitai nyuar iman kitai. Nyuar iman kitai reti menyadi kitai nyuar Jesus au. Kitai nyuar iman kitai laban kitai ka ka ke utai siti-siti baka pangan ku tu tadi ke di Sabah. Kedua, pelajar kitai malam tu menyadi, anang kitai temegahka kitai empu ngumbai kitai kuat. Anang kitai temegah kitai empu ngumbai kitai pandai, ngumbai kitai bisi pengalaman. Ba ari pengerajin kitai, kitai kan nyeka nama mela Jesus menyadi enda ulih. Yang penting kitai mela Jesus menyadi, Jesus empu enggau kitai. Iya ke meri nya kekuatan ngagai kitai. Iya meri penemu ngagai kitai. Iya meri kitai chara kitai mela Iya, ukai ngena chara kitai empu. Iya ke penudi iya, kingatka, maya Peter udah nyangkal iya tiga kali. Manuk lengkukuk, Jesus merening Peter ukai enggau nganu. Enggau muai ke senyum, nama kebuah iya kasih ke Peter. Iya nemu Peter lemi. Nya alai menyadi nya meh utai pelajar kitai malam tu menyadi aku arap dalam Passion Week tu nya minggu tu au ti alai orang nyembah ngingatka minggu tu laban Jesus nyediaka empu diserahka ngagai pemesai Roma terus diregang. Au iya deh perinsa kitai ninga cherita nya. Okey nya alai aku arap Allah Taala berkat kitai dalam kitai merenung jaku Tuhan dalam Passion Week atau pemala dalam minggu Passion Week atau minggu Jesus sedia di regang. Sampai kitai. Apai ke di serega, terima kasih Tuhan ti ajar nuan ngagai kami lemai tu. Chukup ngingatka kami Allah Taala. Kami deka ngaku ba menuan Tuhan, kami lemi Tuhan. Kami enda ulih Tuhan enggau penguat kami, enggau pengering kami. Tuhan deka mela nuan. Kami nemu Tuhan kami perlu ke nuan Apai. Nuan ke meri kami pengering, nuan ke meri kami penemu. Allah Taala nuan ke mai kami pejalai kami Tuhan. Maya kami mela nuan, maya kami nyembah nuan, maya kami muji nuan Apai. Pia mega Allah Taala anang ngasuh kami Tuhan diuji ulih kuasa dunya tu, diuji ulih wang ringgit, diuji ulih pangkat, diuji ulih kuasa. Tang awakka kami Allah Taala nyer aa nama nya Tuhan enda nyerahka iman kami ngagai orang ke ka nama nya Tuhan ka meri kami utai baka nya. Tang awak kami Tuhan selalu nitihka nuan walaupun mayuh penguji datai apai keringka kami Allah Taala. Iya ke penudi amat apai terima kasih Allah Taala. Taja kami Tuhan ka kadang kerap silap. Tang Nuan sentiasa meredang ngagai kami, Tuan, lalu ngangkat kami. Nuan nemu kami orang ke lemi, Allah Taala. Nya alai, Allah Taala kami, Nuan sentiasa ngangkatka kami baka Nuan ngangkatka Peter. Terima kasih gajal Nuan, lalu terima kasih ngagai bala menyadi ke kami ke ninga tu. Sekali agi mega aku besampi ke Tuan ngagai semua kami ke ninga ke jaku Nuan tu lalu pia keluarga kami enggau komuniti kami, masyarakat kami, Allah Taala. Diatu Allah Taala jagam kami Tuhan. Jagam kami lindung kami Tuhan dari penyakit ti udu mai menular di menua kami apai. Iya nya COVID-19. Biar Tuhan kami selalu selamat dipukung oleh darah Jesus Kristus. Awakka Allah Taala nadai penusah baka nya datai ba kami Tuhan. Laban kami mina bepanggai ba nuan apai. Laban semua tu Allah Taala dipinta kami Tuhan dalam nama Jesus Kristus, Tuhan ti pengelepas kami. Amen.